Après 2 ans de mariage, elle est toujours vierge. Un puissant PDG finit par revendiquer son épouse en une seule nuit. Chapitre 1. Le froid des vagues sur le rivage avant-port, en été, ressemblait à un tableau vivant. Des vagues douces caressant le sable doré et les lumières des yachts amarrés scintillant à la surface de l'hôtel des étoiles tombées du ciel. Cette petite ville nichée le long de la côte nord des États-Unis alliait la quiétude de l'océan au rythme mondain des visiteurs fortunés, arrivant à bord de leur luxueux bateau. Le souffle salé de la mer se faufilait dans les rues pavées, depuis le port jusqu'au centre-ville, où les bars en bord de mer, comme le Sea Breeze, demeuraient illuminés tard dans la nuit. Les rires des touristes se mêlaient au grondement constant des vagues. Dans les lueurs du crépuscule, Avant-Port avait des airs de paradis. Mais pour Sarah Colton, ce n'était rien de plus qu'une cage dorée où elle se trouvait enfermée depuis 2 ans, sans issue possible. À 26 ans, Sarah se tenait derrière le comptoir du Sea Breeze, ses mains s'affairant pour préparer un mojito destiné à un vieux marin assis dans un coin. Sa chevelure dorée, brillante comme le sable sous le soleil, était nouée par un ruban bleu défraîchi, dégageant la délicate courbe de son cou, habituellement caché par le simple tablier qu'elle portait pendant ses services. Ses yeux bleus profonds, que sa défunte mère décrivait autrefois comme la couleur même de la mer de Avant-Port, vifs, pleins d'espoir et de vie, étaient désormais voilés par une tristesse discrète. Elle se tenait droite, les épaules solides comme ces pins côtiers résistants au vent marin, affichant une apparence résiliente. Mais au-dedans, elle s'effritait, son âme se morcelant peu à peu sous le poids de la solitude et du doute d'elle-même qu'elle n'osait affronter. 2 ans plus tôt, Sarah avait épousé Mark Colton, un ouvrier de dock à l'allure négligée, les cheveux sombres et en bataille, les mains calleuses endurcies par les années passées à décharger des cargaisons et à amarrer des cargos. Il vivait dans une petite maison de bois près du port, imprégnée de l'odeur de vieux bois et d'air salin, un foyer que Sarah avait espéré transformer en refuge. Il n'en restait plus qu'un espace vide et froid. Mark ne l'avait jamais touché, malgré la chambre étriquée qu'ils partageaient et ce vieux lit 2 places où leur nuit s'écoulait, distante. 2 ans de mariage, et Sarah était encore vierge. Cette vérité amère, elle l'enfermait dans son cœur comme une plaie béante saignant chaque nuit où elle restait éveillée, à l'écouter ronfler, le cœur vide. Toujours une excuse. Je suis épuisée, Sarah. Les docks étaient un enfer aujourd'hui. J'ai trop bu. On verra ça demain. Puis il se tournait, la laissant à de longues nuits blanches, à se demander ce qui clochait chez elle. N'était-elle pas assez belle, pas assez désirable pour éveiller la moindre étincelle chez son propre mari? Ce soir encore, comme chaque soir, Sarah était derrière le comptoir du Sea Breeze, baignée par la douce lueur jaune des lanternes suspendues à des cordes. Ce bar, aux murs de bois sombre et aux grandes fenêtres donnant sur la mer, constituait son refuge contre le silence étouffant de la maison. Le tintement des verres, le grondement lointain des vagues et les conversations feutrées des clients lui offraient un répit temporaire face à la douleur la rongeant intérieurement. La soirée n'attirait pas les foules. Seul un petit nombre de clients restait. Le vieux marin à la casquette usée, narrateur de récits de baleines à un autre homme de mer, et un jeune couple proche de la fenêtre, échangeant des mots doux dans une lumière tamisée. Sarah essuyait machinalement le comptoir à l'aide d'un vieux chiffon, mais son esprit voguait à des jours plus anciens, avant son mariage avec Mark, quand elle croyait encore que l'amour pouvait tout changer. Pourquoi, au juste, avait-elle épousé Mark? Elle ne l'avait jamais aimé d'amour. Il était un habitué du Sea Breeze, s'asseyant souvent avec ses amis dockers pour boire des bières et échanger des histoires de port. Mark n'avait rien du romantique. Il était brusque, direct jusqu'à en être rude, parfois même blessant. Pourtant, il avait une forme de stabilité à laquelle Sarah, à l'époque, s'était désespérément accrochée. À 23 ans, elle venait de perdre sa mère, emportée par la maladie. Son père, mécanicien naval à la retraite, s'était enfoncé dans le silence et l'alcool pour noyer son chagrin, comme s'il l'avait abandonné lui aussi. La famille Colton, autrefois fière lignée de Avant-Port, était éclatée. Sarah se sentait perdue, sans ancrage. Elle avait besoin de s'échapper, de trouver une épaule pour l'aider à reconstruire ce qu'elle avait perdu. Mark était apparu à ce moment précis. Son approche de séduction était maladroite mais obstinée. Il lui offrait des bières après ses services, lui racontait des blagues plutôt mauvaises, lui laissait parfois une fleur sauvage sur le comptoir, le visage un brin embarrassé. Sarah ne s'était jamais sentie transportée de passion pour lui, mais il était solide, fiable.
et quand son univers s'effondrait, cela semblait suffire. Ainsi, quand, au bout de 3 mois, il l'avait demandé en mariage avec une simple bague en argent achetée grâce à ses économies, elle avait dit oui, non par passion, mais parce qu'elle le voyait comme un havre sûr. Elle se persuadait que l'amour viendrait avec le temps, que sa dévotion façonnerait Marc en l'époux dont elle rêvait. Celui qui la prendrait dans ses bras chaque soir, lui murmurerait des mots doux alors qu'il bâtirait leur foyer. Mais quelques semaines avant le mariage, elle avait découvert que Marc fréquentait Lisa, une danseuse du Rusty encore, ce bar de matelot à l'ambiance bruyante, réputé pour son alcool bon marché et ses faveurs à bas prix. C'était tard, une nuit, alors qu'elle passait récupérer une commande pour le Seabreeze. Elle avait vu Marc sortir du Rusty encore enlaçant Lisa. Le sourire qu'il lui adressait, si naturel, si pressant, était un regard qu'il ne lui avait jamais donné. Le lendemain, Sarah l'avait confronté, les larmes inondant son visage. « Marc, est-ce que tu l'aimes? Pourquoi tu me fais ça ?» Marc, en sueur, s'était agenouillé, lui saisissant les mains. « J'ai fait une erreur, Sarah. Je vais quitter Lisa, je te le jure. Je veux t'épouser, toi. » Et elle l'avait cru, trop naïve, aveuglée par son deuil et sa peur de la solitude. Elle pensait qu'avec assez d'amour, en cuisinant les plats qu'il aimait, en veillant tard pour l'attendre, elle obtiendrait enfin son dévouement total, qu'il la regarderait un jour comme il avait regardé Lisa cette nuit-là, qu'il parviendrait à vivre dans cette maison qu'elle voulait si chaleureuse, où Marc rentrerait de ses journées harassantes, la prenant dans ses bras tandis qu'elle préparait à dîner, où il lui murmurait des mots au coin du feu pendant l'hiver, où elle se sentirait enfin à sa place, suffisante. Pourtant, 2 ans étaient passés, et ce foyer restait silencieux, vide comme un coquillage abandonné, plus froid que la brise maritime qui infiltrait ses murs de bois. Sarah, elle, continuait d'attendre, d'espérer un homme qui ne l'avait jamais désiré, un amour qui ne viendrait jamais. Au fond, elle le savait. Elle avait épousé un homme qui ne l'aimerait jamais comme elle l'espérait, mais elle ne pouvait se résoudre à l'admettre. Son rêve s'était dissipé, tel l'écume sur les rives de Avonport. Marc s'était refermé, devenant plus froid. Il ne la regardait pas, ne la touchait pas même avec la curiosité d'un mari tout juste marié. Il rentrait souvent ivre, son haleine chargée de l'odeur de ce whisky bon marché du Rusty encore. Les yeux rougis, les phrases courtes. « Laisse-moi tranquille, Sarah. Je suis fatigué. » Puis il s'écroulait sur le canapé, la laissant seule dans leur lit double, serrant un oreiller tout en fixant le plafond de bois, hanté par la pensée de Lisa, se demandant s'il pensait toujours à elle, ou peut-être s'il ne la désirait tout simplement pas. Sarah avait essayé. Ses petits plats préférés, ce qu'il aimait, comme le poisson grillé et les galettes de pommes de terre, ses robes d'été qu'il complimentait avant le mariage, les mots doux soufflés quand il était à peine sobre. Tout était vain. Ce soir, tout s'écroula vraiment. Quand Sarah rentra chez elle, un semblant d'espoir vibrait encore en elle, infime. Peut-être, se disait-elle, que Marc serait là, prêt à lui parler, comme un mari devrait le faire. Mais à son arrivée, elle le trouva dans la cuisine, les yeux injectés de sang, pétris d'une sorte de détermination sombre. Sur la table, une liasse de papier, une demande de divorce. Il jeta les documents devant elle, la voix glaciale. « Je n'en peux plus, Sarah. Mettons siglir fin. » Sarah se figea, agrippant le sac en toile qu'elle transportait pour son matériel de bar. 1000 questions se heurtaient dans sa tête. Il en a vraiment fini? 2 ans n'auront pas suffi pour que je le change? La seule phrase qui lui vint. On peut encore essayer, Marc. J'ai tout fait pour toi. Sa voix tremblait, non de chagrin, mais de peur de l'échec, de la honte à l'idée de confronter sa famille, de se heurter au commérage de la ville, d'être cette femme qui n'avait pas su garder son mari, un déshonneur pour la lignée Colton qui se vantait de mariage solide. Marc laissa échapper un rire sec, dénué d'humour. Tu n'étais qu'un bouche-trou, Sarah. Je ne veux plus faire semblant. Puis il tourna les talons et s'en alla, sans hésiter, sans se raviser. La porte de bois claqua, faisant écho comme un coup de marteau chassant le dernier espoir auquel Sarah s'était accrochée pendant 2 ans. Elle resta immobile, les mains tremblantes, observant ses feuilles, mots glacial confirmant ce qu'elle refusait de voir. Tous ses efforts, ses sacrifices, ne valaient rien. Marc ne lui avait jamais appartenu, même avant le mariage. Lisa, ou toute autre femme, restait un fantôme insaisissable. Elle s'était leurrée, pensant que son amour unilatéral pourrait le transformer,
qu'elle pouvait l'épouser simplement pour fuir sa solitude après la mort de sa mère, qu'elle trouverait en lui un ancrage alors que tout sombrait autour d'elle. Sarah ne pouvait plus rester dans cette maison. Elle attrapa son sac, ignorant la douleur de ses jambes fatiguées par le travail, et se dirigea vers le Sea Breeze pour son service de nuit. Là-bas, le bar l'accueillait encore une fois comme un refuge. Elle en reconnaissait les odeurs familières de bois ancien, la fraîcheur de la climatisation, une ambiance paisible contrastant avec le tumulte en elle. Ce soir-là, il y avait peu de monde, le vieux marin et sa casquette élimée, un jeune couple au fond. Sarah noua son tablier, ses gestes automatiques tandis qu'elle préparait les commandes. Son regard se perdait parfois vers l'océan, à travers la grande baille vitrée. Que ai-je fait de travers? 2 ans de dévouement, et je n'étais toujours pas à la hauteur. Ses yeux la brûlaient de larmes, mais elle se mordit les lèvres pour les retenir. À Avant-Port, il n'y avait pas de place pour la faiblesse, ni devant sa famille, ni aux yeux de ceux qui la traitaient de « fille en or » de la ville. À minuit, le bar presque désert. 2 ou 3 marins restaient, racontant leurs histoires au fond. Sarah finissait de nettoyer le comptoir quand la porte de bois s'ouvrit, une brise fraîche balayant la pièce. Elle releva la tête. Un homme entra. Grand, vêtu d'une chemise blanche impeccable, les 2 premiers boutons défaits, laissant voir une peau hâlée par le soleil. Ses cheveux bruns, légèrement ébouriffés, semblaient avoir été décoiffés par le vent. Ses yeux bleu marine, aussi profonds que l'océan dans sa part la plus mystérieuse, parcoururent la pièce avant de se poser sur elle. Julian Vance, 35 ans, PDG de Vance Yacht, une entreprise de yacht de luxe ayant récemment ouvert une succursale à Avant-Port. Sa démarche respirait la confiance d'un homme familier de la mer, un mélange à la fois sauvage et affûté. Il s'avança vers le bar, posa ses mains fermes sur le comptoir, un sourire lent, assuré, se dessinant sur ses lèvres. « Un whisky, s'il vous plaît. » Sa voix était grave, suave, évoquant le bruit des vagues qui s'écrasent sur le rivage. Sarah ne put ignorer l'emprise qu'elle ressentit à cet instant. Elle acquiesça, saisissant la bouteille derrière elle, s'efforçant de garder ses mains stables. Elle sentait son regard posé sur elle, pas indifférent comme celui de Marc, pas la curiosité fugace de la clientèle habituelle, mais un intérêt réel, persistant, comme s'il devinait ce qui se passait en elle. Lorsqu'elle posa le verre devant lui, il haussa un sourcil. « Travailler aussi tard ne vous épuise pas ?» Sarah conserva un ton neutre. « J'en ai pris l'habitude. » Pourtant, quelque chose dans son expression dut trahir sa tristesse, car Julien, tel un homme lisant aisément les marées, sembla le percevoir sans peine. Il savoura une gorgée de whisky, ses yeux ne la quittant pas. « Avant-Port est magnifique, » fit-il remarquer, « mais vous ne semblez pas appartenir à cette paix. » Ce n'était pas une question, plutôt une affirmation. Sarah laissa échapper un petit rire amer, à peine un souffle. « Je fais partie de la cage, je suppose. » Pourquoi avait-elle dit ça? Peut-être parce qu'il était un inconnu, exempt de toute attente ou jugement envers elle. Julien inclina la tête, un amusement discret dans ses prunelles azur. « Les cages peuvent se briser, si vous le voulez. » Avant de partir, il sortit quelques billets de sa poche et les posa sur le comptoir. Puis, se retournant vers elle, il la fixa avec une intensité qui fit frissonner Sarah. « Vous avez des yeux qui racontent des histoires, Sarah. Ne les laissez pas demeurer tristes trop longtemps. Bienvenue sur Soul Stories. La vie peut être oppressante, mais ici nous partageons des récits touchants pour vous apporter paix, joie et inspiration. Votre soutien, chaque commentaire, like et abonnement, nous est précieux. Il nous motive à créer davantage d'histoires émouvantes, rien que pour vous. Notre dernière histoire vous a touché? Laissez un « Je suis heureux » en commentaire si vous approuvez. Abonnez-vous maintenant et rejoignez une communauté qui propage l'amour, la bienveillance et la positivité. Rendons chaque jour un peu plus lumineux, ensemble. Chapitre 2. Le souffle de la mer dans l'âme. Sarah se tenait derrière le comptoir du Sea Breeze, baignée par la douce lumière dorée des lanternes suspendues. Pour la première fois depuis une éternité, on voyait briller une étincelle dans ses yeux bleus d'océan, une lueur frêle et nouvelle. Au-dehors, Avant-Port restait le même. Les vagues heurtant le rivage, la brise salée s'infiltrant par les interstices de la vieille porte en bois. Mais à l'intérieur de Sarah, un orage discret se formait. Non pas l'orage du désespoir habituel, mais quelque chose de neuf, un mince espoir teinté de crainte, un sentiment qu'elle n'osait pas nommer. 2 jours s'étaient écoulés depuis que Marc avait jeté des papiers de divorce sur la table de la cuisine avant de partir.
Sarah n'avait pas encore signé. Non qu'elle l'aimait encore, mais la honte, celle d'être la première femme de la famille Colton à être délaissée, la paralysait. Son père, Thomas Colton, réputé autrefois pour ses talents de mécanicien naval, s'était muré dans l'alcool après la mort de sa femme, ne prêtant plus attention à rien. Sarah redoutait le regard déçu qu'il pourrait avoir en apprenant sa séparation, tout comme elle redoutait les murmures de Avonport la désignant comme celle qui avait échoué, elle, la prétendue fille en or de la ville. Sarah essuyait distraitement le comptoir, perdue dans ses pensées. Elle portait toujours le même tablier bleu, ses cheveux blonds relevés en queue de cheval. Mais ce soir, elle n'était plus cette ombre silencieuse préparant des cocktails sans mot dire. À intervalles réguliers, elle jetait un coup d'œil vers la porte en bois, celle-là même part où Julian Vance était apparu 2 soirs plus tôt. Julian Vance, PDG de Vance Yacht, la société de yacht de luxe implantée depuis peu à Avonport. Pourtant, ce n'était pas son titre qui lui occupait l'esprit, mais la manière dont il l'avait regardé, ses yeux bleus profonds, plus sombres que les siens, qui semblaient sonder son âme. Et aussi ces mots, « Les cages peuvent se briser, si vous le voulez ». Il résonnait dans sa tête, comme une question sans réponse. Ce soir, le sea-breeze était plus animé que d'habitude. Quelques marins regroupés au fond, des touristes venus d'un yacht de luxe, attablés près de la fenêtre, riant autour de leurs verres. Sarah acheva de préparer un gin tonic pour un habitué, sa main sûre, mais l'esprit ailleurs. Elle pensait à Mark, l'homme avec qui elle avait perdu 2 ans, à guetter un amour inexistant. Elle revoyait leur nuit, elle attendant dans la pénombre, lui titubant à l'aube, imbibé d'alcool, balbutiant des excuses. Jamais de caresses, jamais de mots doux. Et toujours ce spectre de Lisa, qu'il n'avait jamais entièrement quitté. Mais désormais, tout était différent. Mark avait signé la fin, sans regret ni passion. Une page semblait se tourner, mais Sarah n'osait pas franchir le seuil. Ne laisse pas tes yeux rester tristes. Elle revoyait la note de Julian, ce petit bout de papier qu'il lui avait discrètement laissé, avec son numéro, et la phrase « Je suis là si tu as besoin de parler ». Depuis, elle le gardait dans la poche de son tablier. Elle n'avait pas appelé, pas osé. Mais chaque fois que ses doigts frôlaient ce papier, elle ressentait un frisson, comme un souffle lui rappelant qu'une autre vie était possible. Brusquement, un courant d'air frais s'engouffra dans le bar. La porte de bois venait de s'ouvrir. Look her to Sarah Essembala, Julian Entrate. Il était pareil à la première fois, grand, assuré, la chemise blanche légèrement ouverte, le teint hâlé. Ses cheveux bruns étaient décoiffés comme s'il venait de descendre d'un pont de bateau. Ses yeux balayèrent la salle avant de se fixer sur elle. Alors, il offrit ce sourire lent, conscient. Encore un whisky. À ta façon. Sa voix se fit charmeuse, d'un ton léger mais irrésistiblement captivant, et Sarah se surprit à rendre son sourire, timidement. Elle acquiesça, saisissant la bouteille, les mains soudain un peu fébriles. Julian s'installa sur un tabouret. En sirotant son verre, il observa l'ambiance, plus animée ce soir. Les yachts amènent du monde, en été, répondit-elle simplement. Il but une gorgée, plongeant ses yeux dans les siens. Tu travailles ici depuis longtemps? 3 ans, avant mon mariage, ajouta-t-elle malgré elle, sans trop savoir pourquoi. Julian ne réagit pas comme elle l'aurait craint. C'était comme si le mot mariage n'avait pas d'importance à ses yeux. Ils discutèrent, d'abord de cocktails, de ses préférences, puis il parla de ses voyages. J'ai navigué de la mer des Caraïbes à l'Alaska sauvage, expliqua-t-il d'une voix basse, captivante. Là-bas, personne ne te juge, personne ne te retient. Il n'y a que les vagues, le vent et la liberté. Sarah l'écoutait, fascinée. Elle n'avait jamais quitté Avonport, jamais imaginé un tel horizon. Puis sa voix s'adoucit davantage. As-tu déjà pensé à vivre pour toi-même? Ces mots la frappèrent. Ses doigts se crispèrent sur le torchon. Elle songea à Mark, à leur divorce imminent, à ses illusions. Elle se surprit alors à murmurer. Mon mari veut divorcer? Je ne signe pas encore. Je pensais que si j'étais assez patiente, il reviendrait. Elle déglutit, refoulant ses larmes. Julian la regarda sans pitié, mais avec empathie. Tu mérites mieux que ça, Sarah. Sa voix, chaude et apaisante, l'entoura. Il y a un monde immense au-delà de cette ville, où personne ne dicte ta vie. Ne les laisse pas t'enfermer. Il vida son verre, posa un billet et sortit un papier plié, le déposant devant elle. Je suis là si tu as besoin. Il s'en alla, la laissant, le cœur en ébullition. Elle ouvrit le petit papier,
où figurait simplement un numéro de téléphone, sous un prénom. Julien 5 550 123. Pendant un instant, Sarah serra le papier, bouleversée par tout ce qu'elle n'avait jamais osé imaginer. 2 ans à se perdre pour un homme qui la méprisait, 2 ans à se sacrifier pour un mari absent. Dans sa tête résonnait la phrase « Les cages peuvent se briser, si tu le veux ». La nuit prit fin. Sarah rentra dans cette maison de bois, où l'obscurité ne lui offrait aucun réconfort. Marc dormait sur le canapé, une bouteille vide gisant au sol, comme s'il n'avait plus rien à faire de ce divorce qu'il avait pourtant initié. Les images de son passé la submergèrent, ses espoirs bafoués, son attachement à un homme qui ne la verrait jamais. Elle se glissa dans la chambre, sortit de son sac les documents de divorce. Sur le bureau, elle déposa le petit mot de Julien à côté. D'un côté, la fin de son mariage, de l'autre, ce numéro, comme un battement d'aile vers l'inconnu. Julien avait dit « Tu mérites mieux ». La main tremblante, elle saisit un stylo, signa son nom. Chaque trait d'encre la libérait d'une chaîne invisible. Lorsqu'elle reposa le stylo, elle lâcha un souffle long, presque un sanglot. Pour la première fois depuis 2 ans, elle avait l'impression de respirer. Chapitre 3. La liberté dans un verre de whisky. Une semaine s'était écoulée depuis que Sarah avait signé les papiers de divorce. Depuis qu'elle avait, enfin, quitté la cage de la famille Colton et l'indifférence de Marc. Une liberté longtemps convoitée mais, en vérité, déroutante. Elle se sentait comme un bateau à la dérive, sans ancre, dans l'immensité d'une mer inconnue. Le divorce avait été expédié en quelques jours. Marc n'avait pas bronché, pas discuté, signant avec la même indifférence qu'il avait manifestée durant leur mariage, comme si elle n'était pour lui qu'un vieux meuble dont on se débarrasse. Sarah n'en avait pas pleuré. Ses larmes étaient déjà épuisées depuis longtemps. Elle ne ressentait que le vide, un silence intérieur qu'elle ne savait pas encore comment remplir. Elle continuait de travailler au Seabreeze, mélangeant cocktail avec dextérité, mais un vide persistait. Elle se demandait, c'est donc ça, la liberté? Pourquoi me semble-t-elle si solitaire? Comme chaque soir, elle essuyait les verres, le regard parfois perdu dans les rangées de bouteilles, à la recherche d'une réponse. Elle portait le même tablier bleu, ses cheveux blonds en queue de cheval, mais une lueur discrète brillait dans ses yeux, quelque chose que Marc n'y avait jamais allumé. Cette étincelle, c'était Julien qui l'avait allumée. Sans même s'en rendre compte, elle conservait le petit papier où figurait son numéro, dans la poche de son tablier. Elle n'avait toujours pas appelé, mais elle ne l'avait pas jeté. Le Seabreeze connaissait ce soir-là une animation familière, des marins racontant leurs souvenirs de mer, des touristes sirotant des cocktails au fond. Sarah, elle, songeait à Marc. Non pas avec regret, mais avec cette étrange sensation d'avoir perdu 2 ans pour un mirage. Il ne lui avait jamais témoigné la moindre tendresse, encore moins un désir authentique. Elle avait cru pouvoir créer l'amour là où il n'y avait qu'indifférence. Elle déposa un margarita sur le comptoir, lorsqu'un léger courant d'air lui fit lever les yeux. La porte de bois s'ouvrit, et cette fois encore, son cœur se serra. Julien Vance entrait. Depuis une semaine, il venait à la même heure, comme un rituel tacite. Il ne commandait plus seulement du whisky, mais partageait avec elle des histoires de mer, lui proposait de goûter des cocktails exotiques qu'il avait découverts aux 4 coins du monde. Il la poursuivait, mais avec une délicatesse, une constance presque imperceptible qui la laissait à la fois nerveuse et curieuse. La veille, il lui avait préparé un métail, souriant tandis qu'il lui tendait le verre. « C'est bon? J'ai appris ça à Hawaï. » Elle avait goûté, sourit timidement. C'était délicieux. Et un instant, elle s'était sentie exister, non pas comme l'ex-femme de Marc, ni comme la fille en or de la ville, mais juste elle-même. Julien entra, toujours grand, confiant, chemise blanche légèrement déboutonnée. Ses yeux d'un bleu profond glissèrent sur la salle avant de trouver les siens, et un sourire éclaira son visage. Il s'approcha du comptoir, posa ses mains sur le bois. « Un whisky, comme d'habitude, et un verre pour toi, à ma façon. » Son aisance était captivante, et malgré elle, Sarah ne put refuser. Elle disposa sur le bar le whisky et quelques ingrédients, puis Julien retroussa ses manches, mélangeant gin, jus de citron, crème de violette. Ses yeux la fixaient parfois. On appelle ça en aviation. Goûte, c'est léger, comme la brise marine. Elle savoura la première gorgée, un goût acidulé et doux, et sourit. C'est très bon. Il ricana, satisfait. Je m'en doutais. Ils parlèrent longuement, comme ils en avaient pris l'habitude.
Mais ce soir, l'ambiance était différente, plus intime. Julien raconta une traversée en Méditerranée, décrivant la mer scintillant sous le soleil, les nuits passées à contempler les étoiles depuis le pont. Sarah l'écoutait, submergée par un univers auquel elle n'avait jamais rêvé d'avoir accès. Il se tut soudain, la fixant de ce regard constant. « Maintenant que tu es libre, qu'est-ce que tu désires vraiment ?» La question lui coupa le souffle. Ses doigts se crispèrent autour de son verre. Jamais elle ne l'avait dit à haute voix. Pour la première fois, devant Julien, elle se laissa aller. « Je veux vivre, vraiment vivre. » Sa voix était basse, mais ferme, comme si pour la première fois elle s'autorisait enfin à vouloir. Le silence qui suivit était chargé, comme avant un orage. Alors Julien se leva, contourna le bar, si proche que son souffle effleurait la joue de Sarah. Elle percevait la chaleur de sa présence, l'odeur mêlée de sel et de bois flotté. Elle ne bougea pas, ne s'enfuit pas, quand il murmura « Je te veux, Sarah ». Ses doigts écartèrent une mèche de cheveux dorés, effleurant sa joue avec une tendresse assurée. Elle ne recula pas quand il se pencha et posa ses lèvres sur les siennes, dans un baiser doux, mais en même temps puissant, réveillant la glace que Marc avait laissée en elle. Deux ans sans jamais être touchés, désirés. Et Julien, en un seul geste, balaya ce vide. Elle s'agrippa au bord du comptoir pour ne pas vaciller, se noyant dans ce baiser. Quand ils se séparèrent, Julien, à voix basse, proposa « Tu veux regarder les étoiles ?» Juste, regarder les étoiles. Sarah acquiesça. Pour la première fois, elle quittait le bar sans peur. Ils marchèrent ensemble jusqu'au port. Julien l'entraîna sur son yacht, un élégant navire blanc endormi sous le clair de lune. Ils s'assirent sur le pont, côte à côte, un bras de Julien l'entourant doucement. « Regarde, fit-il. » Et elle leva les yeux. Les étoiles brillaient, infinies, sur le ciel noir. Elle comprit à quel point elle avait passé ses nuits à fixer le plancher ou ses regrets, au lieu de contempler ce firmament. C'était magnifique. Un silence se posa, rythmé par le clapotis des vagues, puis Julien tourna vers elle un regard intense. « Je ne veux pas seulement regarder les étoiles avec toi, » murmura-t-il. Sa main descendit jusqu'à sa taille, l'attirant. Elle sentit son haleine frôler son cou, et lorsqu'il l'embrassa à nouveau, plus profondément, plus urgemment, elle cessa de songer à Marc, cessa de ressasser ces 2 années gâchées. Elle ne ressentait plus que la chaleur de Julien, le désir qu'il avait pour elle. Il la conduisit sous le pont, et elle se laissa porter. Cette nuit-là, dans la cabine tamisée de son yacht, ils s'unirent bien plus que physiquement. Il fut le premier homme à vraiment la toucher, la désirer, la chérir d'une passion teintée de révérence, comme si elle était précieuse. Ses mains l'adoraient, ses lèvres murmuraient son nom entre des aveux à mi-voix. Et elle, pour la première fois depuis longtemps, se sentit vivante, désirée, libérée. Elle l'accueillit, laissant derrière elle les fantômes du passé. À l'aube, elle s'éveilla dans ses bras, bercée par le murmure des vagues. Une douce paix l'enveloppait, mais aussi une subtile incertitude. Alors qu'un rayon de soleil éclairait la cabine, elle observa Julien endormi. Le contour de sa mâchoire, ses cheveux bruns en bataille. Elle éprouva un élan de bonheur et de peur. « Que ai-je fait? Suis-je prête ?» Des souvenirs de Marc refirent surface, de son indifférence. Pourtant, elle ne regrettait pas. Pourtant, une petite voix lui soufflait. Et si ça ne durait pas? Sans bruit, elle se dégagea de l'étreinte de Julien, enfila ses vêtements, quitta le bateau avant que la ville ne s'éveille. L'esprit en tumulte, elle regagna la terre ferme, déambulant dans les rues silencieuses, pendant que Julien, sur son yacht, ouvrait les yeux, conscient de son départ. Un sourire lent étira ses lèvres. « Tu ne m'échapperas pas, Sarah ?» songea-t-il. Il se redressa, scrutant l'horizon par la fenêtre. « Je ne te laisserai pas filer. » Chapitre 4. Les vagues du passé qui rugissent. Sarah se trouvait derrière le comptoir du Sea-Breeze, la lueur chaude des guirlandes suspendues révélant la nouvelle douceur qui illuminait son regard bleu océan, même si une pointe de doute persistait. Avant-port conservait sa tranquillité, le bruit sourd des vagues au loin, l'odeur saline glissant sur les rues pavées et la brise iodée qui faisait frémir la vieille porte de bois. 2 semaines s'étaient écoulées depuis cette nuit sur le yacht de Julien Vance, nuit où elle avait goûté à la chaleur d'un homme pour la première fois. Elle l'avait quitté au matin, mêlant joie et trouble. Il l'avait toutefois aussitôt rattrapée, non pas en la harcelant, mais avec une persévérance douce comme la marée. Depuis, il venait la voir chaque soir en fin de service. Il lui contait ses voyages,
lui offrait cette énergie irrésistible qui la libérait peu à peu de son passé. Il l'emmenait marcher sur les plages de Avonport, admirer les yachts flambant neufs devant ce yacht dans la lumière du crépuscule. Il lui laissait de petits présents, un coquillage nacré déniché lors d'une sortie, un bracelet tressé de cordes marines, des mots griffonnés de sa main énergique. J'ai pensé à toi en voyant ça. Sarah rangeait chaque trésor dans une boîte sous le comptoir, rougissant chaque fois qu'elle la rouvrait. Elle le laissait entrer dans son cœur, cessant de reculer devant son regard bleu, n'hésitant plus à lui frôler la main quand il lui proposait de goûter un cocktail. Mais le passé, tel un ressac, ne l'avait pas libérée. Il revint la tourmenter sous les traits de Mark Colton, son ex-mari qu'elle pensait à jamais parti. Comme chaque nuit, le bar était animé. Des marins dans un coin, des touristes sirotant des boissons près des fenêtres, le murmure de conversation se mêlant à la musique. Elle portait un tablier bleu, certes, mais ses cheveux d'or tombaient librement, dégageant un éclat de sérénité, cette liberté que Julian lui avait montrée, même si elle ne savait pas encore comment la vivre totalement. Ce soir, la porte s'ouvrit soudain, rompant la douceur ambiante. Quand Sarah leva les yeux, son cœur se figea. Mark entrait. Il avait l'air plus déchu que jamais. Cheveux hirsutes, yeux rougis par l'alcool, la démarche chancelante. Une bouteille de bière à moitié vide à la main, il vacilla jusqu'au bar, sous les regards curieux des clients. Sarah serra le chiffon dans sa paume, le souffle court. Mark s'approcha, abattant sa bouteille sur le bois du comptoir. Sarah. Elle resta muette, le fixant d'un regard froid. Il sembla respirer à fond, s'accrochant au bar pour ne pas tomber. « Je me suis trompé, bredouilla-t-il, la gorge nouée par l'ivresse. Personne n'est aussi bien que toi. Lisa n'est rien. » Le visage de Sarah demeura impassible, même si mille souvenirs se bousculaient dans sa tête. Les nuits d'attente, les repas laissés à refroidir, les espoirs trahis. Jamais elle n'aurait cru l'entendre dire ces mots. Sa voix se fit glaciale. « Tu l'as choisi avant même de me choisir, Mark. C'est fini. » Mark vacilla, les traits crisps. Un éclair de colère alluma son regard. « Tu ne comprends pas. J'ai merdé. » Il frappa le comptoir du poing, suscitant l'attention. Sarah essaya de conserver son calme. « Sors d'ici, Mark. Il n'y a plus rien pour toi. » Il se raidit, ses poings se serrant, puis ses épaules s'affaissèrent. Il regarda autour de lui, aperçut les gens le dévisageant, et la rage retomba, remplacée par une amertume amère. Sans un mot, il s'éloigna, butant contre la porte qu'il claqua en sortant, laissant Sarah tremblante. Le silence retomba, lourd, avant que les conversations ne reprennent à voix basse. Sarah posa une main sur sa poitrine, le cœur affolé. Au même moment, la porte s'ouvrit à nouveau et Julien entra, son regard acéré balayant la scène. Il vit l'expression de Sarah, l'inquiétude dans ses yeux. Aussitôt, il s'avança. « Ça va ?» Sarah acquiesça, incapable de parler, trop secouée. Julien glissa un bras protecteur autour de ses épaules, son regard sombre indiquant qu'il ne permettrait à personne de la tourmenter, surtout pas Mark. Elle eut alors la certitude qu'elle n'était plus seule. Mais Mark, à nouveau, fit irruption, plus exalté, hurlant à travers la salle. « Tu te crois qui, Sarah? Pas touchée pendant 2 ans, et maintenant tu te crois au-dessus de tout parce que tu te tapes un riche ?» Ça en éclata dans le bar, surprenant les clients, faisant taire les conversations. Sarah sentit la honte, mais surtout la colère bouillonner. Elle voulut répliquer, mais la porte se rouvrit encore, et Julien, cette fois, apparut comme un ouragan calme. Son regard dur se posa sur Mark avec une froide détermination. Il ne perdit pas de temps. Il traversa la pièce d'un pas décidé, attrapa Sarah pour la placer derrière lui, la protégeant littéralement de Mark. Sa voix, quoique maîtrisée, vibrait de menace. « Elle vaut mieux que tout ce que tu as jamais possédé. Pars, avant de regretter d'être resté. » Mark, décontenancé, fit un pas en arrière, indécis. Son envie d'hurler se heurta au silence rieur qui montait des spectateurs. On le voyait pour ce qu'il était, un homme ayant tout gâché, amer et vide. Ses poings se crispèrent. « Tu vas le regretter, toi aussi, Sarah ?» Mais le ton n'avait plus l'assurance d'autrefois. Il tourna finalement les talons, ivre, brisant au passage une bouteille dans un fracas de verre, et sortit dans la nuit. Les gens présents échangèrent des commentaires moqueurs. L'attention s'apaisa. Sarah laissa s'échapper un long soupir, une sensation de délivrance la parcourant. Julien se retourna, la fixant,
sa colère dissipée, remplacée par une inquiétude profonde. « Il ne te fera plus aucun mal, » dit-il doucement. Elle le dévisagea, voyait dans ses yeux la promesse d'une protection inébranlable. Elle sentit son cœur se serrer d'une émotion nouvelle. Pendant 2 ans, elle avait été un fantôme, invisible pour Marc. Et en un soir, Julien venait de prouver qu'elle comptait, qu'elle valait la peine d'être défendue. Elle se laissa aller contre lui, juste un instant, le remerciant en silence. Autour d'eux, le bar reprenait vie, mais Sarah n'entendait plus rien que les battements de son cœur et la chaleur rassurante de Julien. Il la soutint. « Tout va bien ?» Elle hocha la tête, un mince sourire s'esquissant. « Oui. Maintenant, oui. » Le regard de Julien s'adoucit, et il posa la main sur son épaule. « Plus jamais personne ne te fera de mal, tant que je serai là. » Ces mots résonnèrent en elle, plus puissants qu'elle ne l'aurait cru. Elle n'était plus seule. Elle se laissa envahir par une émotion qu'elle n'osait pas encore nommer. Mais elle savait qu'avec Julien, un nouveau chapitre commençait. Chapitre 5. La mer murmure son nom. Sarah se tenait au bord de la plage dorée de Avonport, les pieds nus dans l'eau fraîche, sentant les vagues lui lécher la peau. La brise marine agitait ses cheveux blonds, l'enveloppant du parfum familier du sel et de la liberté. Mais aujourd'hui, Avonport n'était plus cette prison dorée. C'était l'endroit où elle se trouvait debout, libérée, auprès de l'homme qui l'avait tirée de Londres. Julien Vance, au regard aussi profond que l'océan et au sourire chaud comme le soleil au zénith, marcha vers elle, glissa ses doigts entre les siens dans une promesse muette. Il ne la laisserait plus s'éloigner. 2 mois avaient passé depuis la scène aussi brise, lorsqu'il avait protégé Sarah des insultes de Marc. À partir de ce moment-là, il n'avait plus retenu leurs sentiments. Julien lui avait ouvert grand son univers, un univers dont elle n'aurait jamais rêvé pendant ces 2 années de mariage stérile. Il l'emmenait en virée sur les yachts de Vance Yacht, admirer le soleil plongé dans l'horizon doré. Sur le pont, il organisait des dîners aux chandelles, il riait, buvait du vin, puis il la prenait dans ses bras, l'aimant avec passion et tendresse, chassant peu à peu les démons que Marc avait plantés en elle. Sarah avait appris à vivre pour elle-même, vraiment. Délestée du poids du nom Colton, elle ne craignait plus les rumeurs de la ville. Elle avait changé, ne portant plus ce tablier bleu du Seabreeze. Désormais, elle optait pour de longues robes légères, laissait flotter ses cheveux dorés et ses yeux bleus d'océan briller d'une lueur de confiance. Ce soir-là, elle se trouvait encore sur le yacht de Julien, amarré tout près du port. À la tombée de la nuit, la ville devenait un simple point lumineux à l'horizon. Sarah, appuyée contre le bastingage, regardait le ciel étoilé, étoffe scintillante dans l'obscurité. Elle portait une robe blanche, légère, dansant sous la brise. Jamais elle ne s'était sentie aussi en paix. Julien sortit de la cabine, 2 verres de vin à la main. Comme toujours, il avait ce charme naturel, chemise blanche déboutonnée sur la peau hâlée. Et pourtant ce soir, son expression s'avérait différente, plus grave, comme une résolution. Il lui tendit un verre. « À quoi penses-tu » Sarah sourit doucement, sirotant le vin. « À ces étoiles, comme elles sont belles. » Julien s'installa près d'elle, l'épaule frôlant la sienne, les yeux rivés sur son visage plutôt que sur le ciel. « C'est vrai, mais aucune n'est aussi belle que toi. » Elle rougit un peu, mais ne détourna pas le regard. Depuis 2 mois, il l'avait habituée à ces mots, et elle avait appris à les accueillir. Ils prirent place sur des coussins près du pont, leurs verres posés sur une petite table, contemplant la nuit sur l'eau. Pourtant, une tension planait, discrète mais certaine, comme s'il se préparait à quelque chose. Julien lui prit la main, la serrant doucement. Quand elle se tourna vers lui, elle vit dans ses yeux une émotion profonde, au-delà de la simple affection. Il parla d'une voix calme. « Sarah, je te veux à mes côtés, non seulement en mer, mais dans la vie. » Sans attendre sa réponse, il fouilla sa poche et en sortit un petit écrin de velours. Lorsqu'il l'ouvrit, sous la clarté lunaire, un anneau orné d'une perle unique scintilla. Sarah se figea, le cœur battant plus fort. Julien s'agenouilla, tenant sa main fermement. « Je sais que tu as traversé des nuits sombres. Moi, je veux t'offrir des jours. RS lumineux, où tu n'auras plus jamais à douter de toi ou de ta valeur. Épouse-moi, Sarah. » Les larmes coulèrent d'elles-mêmes, non de chagrin, mais d'une joie submergente. Elle considéra l'homme qui lui avait redonné goût à la vie, qui l'avait sauvée du froid de Marc, qui lui avait montré qu'elle était digne d'être aimée. D'une voix tremblante, elle dit « Oui, Julien. J'accepte. » Le sourire de Julien illumina son visage. Il glissa la bague à perles à son doigt,
luisante comme une promesse éternelle. Il l'attira dans ses bras, l'embrassa sous ce ciel constellé, un baiser rempli d'amour et de désir. Sarah s'accrocha à lui, son âme en émoi, persuadée que ce n'était pas une simple nuit, mais le début d'une nouvelle existence. Ils se marièrent une semaine plus tard, simplement, comme leur amour, sincère et sans artifice. Sur une plage de Havonport, les vagues et le vent en guise de témoins, Sarah marcha pieds nus sur le sable, vêtue d'une robe blanche flottante, ses cheveux libres autour de ses épaules. Ses yeux de saphir brillaient sous le soleil couchant. Julien se tenait près d'un autel sommaire fait de bois flotté et de tissu blanc, n'attendant qu'elle, son regard d'azur la dévorant. Il portait une chemise blanche et un pantalon en lin, la contemplant comme si elle était l'unique rêve qu'il ait jamais fait. Pas de déco extravagante, pas d'orchestre, seulement le ressac de l'océan et la brise marine jouant leur mélodie. Quelques proches, des clients du Seabreeze, le père de Sarah, Thomas, présent pour la première fois depuis des années, lucide après avoir délaissé l'alcool au moins un soir, et quelques marins amis de Julien. Tandis que le soleil déclinait dans un ciel doré, ils échangèrent leurs vœux. Sarah, déclara Julien, les mains serrant les siennes, d'une voix grave couverte par les vagues. Je te promets de t'aimer, de te protéger, de t'emmener vers chaque horizon que tu voudras découvrir. Tu es mon océan. Sarah, les yeux embués de larmes, répondit, Julien, tu m'as donné une liberté et un amour dont j'ignorais l'existence. Je promets de rester à tes côtés, pour toujours. Ils glissèrent mutuellement les anneaux à leurs doigts, le sien orné de perles, symbole des profondeurs de la mer, le sien en simple argent. Puis Julien l'embrassa, et on entendit comme un chant victorieux des vagues s'écrasant sur le rivage, se mêlant aux applaudissements. À quelques pas, caché dans l'ombre des pins bordant la plage, Mark Colton observait. Après avoir appris que Sarah se remariait, il était revenu, rongé par la jalousie, voyant la femme qu'il avait autrefois ignorée s'épanouir dans les bras d'un autre. Il la vit, rayonnante dans sa robe blanche, un sourire qu'elle n'avait jamais affiché avec lui. Les souvenirs l'assaillirent, toutes ces fois où il avait préféré Lisa, la laissant seule. Désormais, Lisa l'avait quitté, sa vie n'était qu'un chaos, et il comprenait, trop tard, la valeur de ce qu'il avait perdu. Les poings serrés, il voulut se précipiter, briser cet instant, la reprendre. Mais le regard tranchant de Julien l'aperçut, comme une lame. Marc rebroussa chemin, honteux, poursuivi par son propre remords, disparaissant de Havonport, tandis que Sarah demeurait pour toujours dans l'étreinte de Julien. Le soleil disparut, laissant place à une lune scintillante au-dessus de la mer sombre. Sarah et Julien restaient sur le sable, main dans la main, contemplant l'eau frappée des reflets lunaires. « Esto eureuse » murmura Julien. Elle posa la tête contre son épaule, un sourire pur éclairant son visage, plus que je ne l'ai jamais été. Il déposa un baiser sur son front, et ils s'avancèrent vers le yacht, vers la vie qui les attendait, une vie où Sarah n'était plus femme délaissée, mais bien celle qu'il aimait et protégeait pour l'éternité. Chapitre 6. Le port de la paix pour Sarah Colton, ou plutôt Sarah Vance, Havonport offrait désormais le tableau de la sérénité. La petite cité côtière lui apparaissait pleine de charme, les vagues se brisant sur les bancs de sable, les lumières des yachts miroitant le soir, et cette brise salée planant sur les vieilles rues pavées. Mais Havonport n'était plus la cage dorée d'antan. C'était le Havre où elle avait élu domicile dans un cottage marin, aux côtés de Julien, l'homme qui avait transformé sa vie, passant d'une existence solitaire à un voyage empli d'amour et de liberté. Le cottage se trouvait à quelques pas des docks, sur un petit promontoire faisant face à l'océan. Les murs, en bois sombre, laissaient pénétrer la lumière grâce à de larges baies vitrées offrant une vue imprenable sur la mer. Le foyer, agrémenté d'une cheminée en pierre, d'épais tapis faits main et de souvenirs ramenés de voyage, s'était mué en un véritable nid. Un grand coquillage découvert au Mexique, une peinture de vagues en France. En un an, Sarah et Julien avaient tout décoré, y insufflant une âme chaleureuse à 1000 lieues de la froide maison qu'elle avait partagée avec Marc. Non loin de là, Sarah avait ouvert un petit stand de café au bord du quai, Seabreeze Breu, où elle servait cappuccino et petites pâtisseries aux marins, touristes et habitants. Julien, lui, continuait de gérer Vance Yacht, mais se réservait toujours du temps pour la rejoindre et admirer, depuis leur porche, le coucher de soleil sur la mer. En ce crépuscule, Sarah préparait un latte pour un vieux marin habitué, qui aimait lui conter ses périples. Ses cheveux dorés tombaient désormais libres,
un simple pull blanc réchauffant ses épaules, et ses yeux bleus brillaient d'une sérénité longtemps oubliée. Elle portait à son doigt la bague ornée d'une perle, souvenir de la demande en mariage de Julian, symbole de l'amour qu'il lui avait offert. En un an, Sarah était métamorphosée. Elle n'était plus l'épouse fantôme d'autrefois, emprisonnée dans les restes d'un mariage sans amour. Aujourd'hui, elle souriait, riait, s'épanouissait, parce que Julian l'Y avait aidé, la couvrant d'une affection inébranlable et lui rappelant à chaque instant la valeur qu'elle possédait. Ils avaient voyagé ensemble, parcourant le monde à bord des yachts Vance, s'arrêtant dans des criques secrètes, longeant des plages sauvages, dînant en tête-à-tête sous les étoiles. Les soirées sur le pont, bercées par le bruit des vagues, les matins teintés de rires et de caresses, tout cela avait effacé jusqu'au souvenir de l'indifférence subie aux côtés de Mark. Le soir venu, après avoir fermé Sibrisbreu, Sarah rentra par la plage. Ses pieds nus s'enfonçaient dans le sable tandis que la douce lueur du jour déclinant éclairait ses pas. Julian l'attendait sur le yacht, promettant une courte balade en mer, leur rituel hebdomadaire. De loin, elle le distingua, debout sur le pont, silhouette élancée contre le soleil couchant. Il avait ce regard lumineux dès qu'il la voyait. Il portait une chemise blanche ouverte et un bermuda, un verre de vin à la main, un sourire accroché aux lèvres lorsqu'elle mit le pied sur le bateau. « Chaque jour, tu me fais penser à une déesse marine, » plaisanta-t-il en la serrant contre lui, glissant un baiser sur son front. Sarah rit, levée dans ses bras. « Et toi, tu restes mon pirate préféré. » Le yacht fendit les flots, s'éloignant du port pour rejoindre la mer ouverte sous le ciel embrasé de couchants dorés. Sarah se tenait près de Julian sur le pont, leurs doigts entrelacés, le regard dérivant sur l'horizon. En un an, elle avait appris non seulement à aimer, mais à s'aimer, forte du soutien de Julian. Son amour n'était pas qu'un désir ardent, mais surtout une présence solide, un compagnon véritable. « À quoi penses-tu » demanda Julian dos Cement. Sarah, plongée dans le spectacle du ciel, eut un sourire. « À cette année passée, à toi, à nous. Je n'aurais jamais cru être si heureuse. » Julian serra sa main. « Moi non plus, Sarah. Tu es tout ce que j'ai toujours cherché. » Il l'attira à lui et l'embrassa, alors que le soleil cédait sa place à la nuit. La mer, grande et profonde, les enveloppait d'une douce obscurité. Les voiles furent affalées, et le yacht dériva, ancré dans un coin paisible. Un mince croissant de lune montait au ciel, et Julian mit une musique discrète, entraînant Sarah au milieu du pont pour une danse au clair de lune. Sa main sur sa taille, il la fit doucement tournoyer, leur rire se mêlant au clapotis des vagues. Lorsqu'ils s'immobilisèrent, front contre front, Julian murmura. « Je ne pensais pas trouver mon univers dans une seule personne, jusqu'à ce que je te rencontre. » Sarah sentit les larmes lui picoter les yeux. « Et tu m'as offert l'univers, Julian. » Ils s'assirent ensuite côte à côte, savourant la brise fraîche, regardant l'immensité du large. La tête de Sarah reposait sur l'épaule de Julian, leurs doigts enlacés, et elle écoutait le rythme rassurant de son cœur. Un an auparavant, elle n'était qu'une femme perdue, abandonnée, prisonnière des apparences et d'un mari absent. Aujourd'hui, elle était Sarah Vance, une femme qui s'était redécouverte, qu'un homme avait ramenée à la vie, lui montrant qu'elle méritait tout. Au loin, les lumières de Avonport scintillaient comme des lucioles. Mais Sarah ne les voyait plus comme une menace. Son regard se tournait plutôt vers l'océan infini, ce monde qu'elle et Julian n'avaient pas fini d'explorer. À la clarté de la lune, ils se tinrent enlacés, respirant l'air salé, jusqu'à ce que le soir devienne nuit profonde. Sarah savait qu'elle avait enfin trouvé son vrai port d'attache, non dans le nom Colton, ni dans l'ombre de Mark, mais dans le cœur de Julian. Il était son foyer, son océan, son éternité. Cette histoire de Sarah et Julian est un cheminement de libération et de découverte de soi. La plus belle leçon à en tirer, dans tout ce récit, est que l'amour véritable ne se contente pas de panser les blessures du passé. Il nous apprend aussi la valeur que nous avons. Sarah a compris qu'elle n'avait pas à vivre pour plaire aux autres, ni à se sacrifier pour maintenir un mariage qui n'en était pas un. Grâce à l'amour inconditionnel de Julian, elle a trouvé la force de croire en elle-même et de vivre selon ses propres désirs, libérée de l'emprise du passé. La vie, comme la mer, est vaste et pleine de surprises. Parfois, la chose la plus importante est de quitter un vieux port pour se diriger vers un nouveau, là où nous appartenons vraiment. Partagez vos impressions sur cette histoire en commentaire. Si vous pensez qu'un amour sincère peut traverser toutes les épreuves,
Même s'il naît dans les circonstances les plus simples, laissez un j'aime et diffusez ce récit autour de vous. Pour ne pas rater d'autres récits émouvants, abonnez-vous à notre chaîne et contribuez à diffuser des messages de tendresse et de chaleur autour de vous. Cherisons ensemble la butte de la vie et de l'amour.